clear wngkha. Tamo to clear wngya? Tamo wngya. Ha? Chini guardian bo to daily thang phainani ko kosto mano. Tamo bai ka lama clear wngya. Borok to sao. No, mai statement rijak kha, tamo lama clear wngya ba. Borok to sao, jono pass khai di. Hingke chwng on the spot chwng khlaimaya. Jehetu chini upore je director tongnai, borok porjonto on the spot result rimaya. Bai khe result rimanai ba. Jehetu o je pura district ni, district ar oi je Gumoti district, South district, amo je je school wngmani, amoni joma namani pore, napaimani pore, borok ek sapta ba 10 din amoni bisingo borok result out khai. Aboni pore da nwng. Hingke borok saka, chwng kaisa signal kaham no manai, green signal manai, nao ta wngdi, chwng bagwi chinta khai tongo, chwng TV bo nugwi tongo, potrika nugwi tongo, lama borok kheman chwng bebak nugwi tongo, chwng amno nai chwng bibechona khai, chwng result nai. Green signal manai, nao ta wngdi. Aswkno mane borokni boktobo. Borok je lama borok boktobo sawi, borok le tamani bagwi lama teisa jakari, borok te tamani bagwi teisa protest aswk. Tamano wngkha. Borok khai sao on the spot result mane jotono pass khai mane amo khe security. Chwng to security rimaya jama khe. Jara porkhai rok pass ma khai. Ha? Porkhai rok jara pass wngma khai. Abole bum hai. Amole abo bum uddesho, abo tamo? Amole board ni borok sai man hai. Jono je result no hoi mani, je je borok porikha rimani, je je mane porikha rikha borok. Je student, je Abo to nono kiri bagwi sanai. Ani ulphang swnglaidi de hai se. Ulo no abo bo je khnamani je sanai rok bo khna khai ui sao. Haino sakla. Haino sakla. Ani ulphang swnglaidi de. Haino sakla. Tamo idaning o asa khnani program tamo sai. Bai khainai do. Pandemic somoyo. Pandemic somoyo pass wngnai sajak. Amo borokni bepar. Amo board ni bepar. Amo chwng kunu khaimaya. Abo chini ni department ni onek kotor ni sab de. Sono sa. Chini ama kunu order sokai. Haino je no tini bo haino lama block khai koi, tini haikhe block khai koi. Nwng waisa bwna thangwi borok bai kok saikha. Satrokno sa saikha sa. Bwskang thang se borok. Bai kha sa. Oro phaikha borok, oro bo salaikha. Na road block o se, road block je position, on position je jaga road block wng thano. Norokni staff hoite borokno santona joma da tong. Tong. Amla kwrwi. Na kwrwi na komse kom meeting aswk to tongmani guardian ri hina tongmani to ri hinka guardian. Guardian ri himya to. Guardian kwrwi da. Tini naidi. Tini chwng local ni guardian hisaboi. Guardian no dakite paran. Chwng tini koidin wngkha, aste din wngkha. Aste din chwng onek kosto mankha. Nukha, rogi, sogi, thangnani, phainani. Ari, oro je nini oro Twidu Secondary School ni master bai satroni somosya se ble, oro to public ni somosya ya. Hingke norok no nini satro no bujo maya tabuk. Chwng tini guardian phaikha tini tamo khamo oro tini block ni tong khamo. Tong khamo. Hingke nini o hai si no fail da khlai, pass da khlai, abo sai tini road block tai si no road block chwng clear nai. Aphuru ba chwng tei kuno chinta khainai. Karon chwng onek osoi jong kha, tamo khe no achuknai sama bo kwrwi chwng manai khamon. Satro no naikha, satro ba soi tongjak kha, kosong kosong asok kha, asok tong kha. Are, abo noni satro si ble. Chini satro no to chwng pore mani ba lama asok de ni to kosong khai mani ya ble. Je jaga o IS sir phaikha, DO sir phaikha, je chini bokhorok, deputy director, bo phaikha, ang bo thangkha, borokno sakha. Chwng nailainai. No kisa result porjonto no opekha khai. Bujkha de? Hinkhe borok o jaga phai. Erpore Sumon tongo, Sumon no chwng bujai horkha. Result porjonto opekha khai. Bo bujai thangkha, ao, thik ase. Erpor tai ghonta, 2 ghonta ni pore borok taisa phailaikha. Phailai borok taisa ano block khlai. Mane tala khai kwlanglaikha. Hinkhe chwng le tai twma bujai borok kaisa written report. Are chwng borokno pass khairani chwng bo guarantee rimaya hai se. Amo to board ni bepar. Chwng board no rihorkha, board nainai amo hai se. Hinkhe tabuk je board chono samani. Je sono board samani a kono bro, bisas kwrwi wng sinai ble. Bujkha. Bisas kwrwi. Je board samani hai khuna di. Bolkon school. Acha, bro, jokhon tala khajak kha ba, jotoni officer ni khunju soikha. Bro, tini lama o kai tongmani somoy no, omo khobor to sopai khamo. Chwng salai tong. Bai khe sai tong no, 8 din chole kha be, nuk kha be, 12 din, 12 din. 15 din. 12 din. Do 8 din phang thong, 2 din phang no, thani sama tong je, ei, norok ta basa de sini man soman tongo, phari school o salainai, no guardian ri, no hai, chwng sama tong, sama tong. Kwrwi. Ngono bo, non isa sible no, satra bai sadin problem sida obo, obo. Khana ma ta no bo, ha? Nini teaching staff bai communication hamya no. Obo da bahai. Busu somoi sana. Obo Twidu ni satro satri. Borok watwi kongwi kosto manwi je tini atwi nuk hau jatwi nukmani. Obo to kebo singnai bo kwrwi. No, master rok sansi. Borok kuno ekta norok ni bagwi ang tongo hwnwi norok masa tong. Nokni IS tongo. Ha? Nokni kaisa department tongo. Amla chwng borok security rimya, guarantee rimya. Rimya hwnkhe tini nwng protest borok khaimani abo to sabani bo nokni bo nokha. Nok porikha fail khaimani karone ni borok fail wngkha. Nok phwrwngmani hamya amoni bagwi fail wngkha. Aro to public ni kuno dai kwrwi. Public bwswk hoirani wngkha. Aboni non kunu chinta ta khaikha. Tini chwng oro protest je khaimani chwng se abo ujok khaio. Tho hindi salainai hinwi. Oro sanani phaimani. Tabuk nwng tabuk na tabuk nwng message ma na tai nwng swkang mankha. Miya ya tini si. Ang tini final plan kwrwi. Ang DO sir bai salaijak. Hingke nwng nini staff bai kunu.